rentrer dans le vif du sujet, la famille. Donc MC, à ma droite, présente-toi. Yo, l'enfant du mic, Charleroi, Belgique, ABBC, Pun Station. Si tu veux battle sur instru, tu viens me check après. On est là, on est chaud, c'est parti mon gars. Très bien. MC à ma gauche. MC Tom, ça vient de région parisienne. Warm-up 2, un défi a été lancé ici même. Au Gossima, on sait trop ce qui compte. Il est là, Marco? Ouais. Quand tu veux au ping-pong. Il n'a pas oublié. Ok. Donc ça va commencer d'après le Quentos. Enfant du mic, c'est toi qui commence. Ok. Avant de commencer, ça va être genre... Historique. Ça va être genre... Historique. Tu peux commencer. Premier round. Le warm-up est unique de recrutement du Rap Contenders pour les MC confirmés. Bon, le staff et les recruteurs, dites-moi c'est qui a merdé? Ce bête type-là, celui qui fait du slam au Sporting Club de Poésie. Un grand mongol avec une grosse voix, donc parano, un sosie. Si, c'est vrai, ton slam c'est de la merde, toi bro t'exagères. Après grand corps malade, c'est quoi, on a gros nez de travers. Et dans ta merde de slam, tu dis si la vie ne tient qu'à un fil, je veux être funambule. Oh, c'est quoi la suite? Au Sporting Club de Poésie, après le slam, on s'encule? Qui aime bien le slam ici? Ouais. C'est bien ce qui me semblait, ouais, c'est timide. Ouais, c'est timide. On a tous fait du battle rap à cap qui arrivait plus, dégaine ton style. Et ça, c'est vrai. Mais des fois, MC, il y en a encore. C'est pour ça que je fais Pun Station et qu'on reviendra toujours en force. Gros, je ferai toujours en sorte que les mecs comme toi restent random. Dans une télé-réalité, mec, ton prénom, ça serait Brandon. Comme eux, t'as trop l'air bête. Je te monte en l'air comme CR7. T'as amené tes parents te voir battle à Charleroi. T'es con, tu le fais exprès. Et t'as recommencé ici. Maman n'est pas contente. Dans le genre trop con, t'as pas compris? T'es venu battle 5 fois encore en Belgique pour t'entraîner. Alors que nous, on voulait juste un Français qui fasse la route pour venir battle, mais sans le payer. Dans le genre trop con, t'as pas compris? T'es revenu, t'as fait 300 km pour faire un freestyle à Charleroi lors d'une block party. Non, mais quelqu'un lui dit? Ils sont bien trop chers, tes concerts gratuits. T'as vu ce que tu fais faire au RC? Vendre 2 € le stream? Putain, ça me fout les nerfs. Comme quand je vois VHS au-dessus de moi sur la carte. Un espèce de trisomique autiste que quand il rappe, il bouge son corps de gauche à droite. Ouais, rigolez pas. Il y a un petit retard, ce grand. Ne croyez pas que je mens. Vous le verrez passer après, vous penserez à moi. Ça, c'est une punch à retardement. Time. Bon. Quand je veux être stylé, je replie le bas de mon pantalon. Ça, c'est un ourlet. Quand tu veux respirer, tu replies le haut de ton pantalon. Ça, c'est un bourrelet. Je mets direct les pieds dans le plat quand je vois tout ce que mange ce gars. Bébé, t'avais jamais assez de lait vu tout ce que mange ce gab. Tes parents voulaient te mettre dans le congélo car impossible que tu contentes ce gab. Putain, pardon, je la refais. Du bruit, s'il vous plaît. Je la refais. Je mets direct les pieds dans le plat quand je vois tout ce que mange ce gars. Bébé, t'avais jamais assez de lait quand je vois tout ce que... Comme à chaque fois, tu demandes le rab. Tes parents voulaient te mettre dans le congélo car impossible que tu contentes ce gab. Mais bébé, t'étais déjà tellement gros qu'ils ont dû acheter une chambre froide. Yo. Et c'est pour ça que tu crois toujours que l'hiver arrive. Et quand tes potes t'appellent la montagne, tu kiffes. Tu dis que c'est évident que ça s'y prête. Tu dis, comme dans Game of Thrones, hein. Ouais, non, comme la montagne de Haute-Savoie, après 10 ans de tartiflette. Avant ce battle, j'avais peur que t'aies maigri. Sur le sujet, j'ai écrit plus d'une grosse page. Puis je t'ai vu, je me suis dit, ouah, il a fondu. Enfin, il a fondu du fromage. Et je trouve ça lâche que t'aies supprimé tous tes potes, et non pas parce que tous t'agacent, mais parce que quand tu fais une raclette dans la machine, toi, tu veux toute la place. C'est vrai. Je rigole. T'es pas savoyard. T'es belge. Et tu clames ta fierté, tu trouves ça trop normal. Faire le gangster sur ta ville te fait du bien au moral. Tu cries Charleroi 6000. T'as une grosse montée hormonale. T'es monté sur la balance, t'as fait si. T'as cru que c'était ton code postal. Alors pour toi, c'est pas le fromage, hein, c'est les gaufres et les frites, je présume. Ronald McDonald vient de m'appeler, c'est pour toi qu'ils ont créé les frites de légumes. Enfant du Maxi Best-of.
enfant du maxi best-of. Mon stylo va gravite sur la feuille, ça s'agite. T'as dit à Delta, je te pisse dessus, je suis Bruxelles. Moi je t'assure que ça m'attriste, car tu seras pas ravi d'apprendre que contrairement à toi l'ami, quand il urine, le mannequin pisse, lui il peut voir sa bite. La bière a fait des dégâts. Et je crois que pour toi c'est trop tard. Assis sur le tabouret, tu n'es qu'un gros tabouret. Car si t'as la pression, c'est que tu passes ta soirée au bar. Les bières, les frites, les gaufres. En fait, ta vie n'est pas illogique. Finalement, c'est pas que t'es gros, c'est que tu es très patriotique. Time. Deuxième round. J'ai mené ma petite enquête sur toi et je sais ce que t'as fait. Un message MP à tous les organisateurs de Ligue de France pour te matcher. T'es qu'un suceur. Ta mère la pute en est jalouse. T'as tellement le sucé RC qu'ils connaissent tous le creux de tes joues. Putain de suceur. Mais rigolez pas, ce mec il suce trop bien. T'as sucé les copains de ta mère, du coup, elle a plus de copains. Espèce de suceur. Espèce de suceur compulsif. Pour toi, sucer, c'est maladif. Tu suces des vieux en soins palliatifs pour les mener au paradis. T'es qu'un suceur. Tu dis plus le mot zizi. Tu dis direct mon cul perdon. Gros, ta bouche est devenue les gorges du Verdon. Ouais, c'est super con. Mais toi, t'as une vraie conscience. T'appelles pas ça le zizi, ouais, t'appelles ça ta récompense. T'es qu'un suceur. Mais eux, ils le savent pas. Même à l'ancienne, tu suces déjà. À l'entraînement, tu suces des doigts, t'as des trophées de suceur chez toi. Quand un organisateur lâche la sauce, t'es comme « Si, encore ». MC, t'es fort, dans ton armoire, t'as des trophées de zizi en or. Tu suces n'importe quoi, t'es qu'un pur vendu. T'as vu Jésus sur la croix et toi, tu le suces pendu. S'il vous plaît. T'as la bouche pleine à force de sucer dans le rap. Puis t'es tellement un suceur que c'est toi qui recopie en drap. T'es un suceur susceptible. T'es un suceur susceptible. Pour la moindre contrariété, toi t'es capable de sucer ce type. T'es le genre de type qui suce des types qui suce des types. Tu adores tous les zizi. Oui. Les gars. Tu adores tous les zizi. Oui. Les jaunes, les noirs, les petits, les grands. Ton dernier son, c'est featuring Francky Vincent. Et pour finir, il y a une histoire où t'es suspecté ou tu suspecté. Un espèce de grand mec qu'on appelait suspecté. Le gars était comme « Gigi, faut que t'arrêtes de bouger !» Il a mis son bras devant et MC Tom, il l'a sucé. T'as pas honte? Time. À toi. Mec, tu parles tellement de fellation. Je vois que ça te file un rictus. Je crois que si t'as tellement de frustration, c'est parce qu'avec ton ventre, tu vois jamais qui te suce. Yo! Quand l'enfant du mic se met à rapper, c'est difficile. Ne croyez pas que ce gars se débrouille. Si t'es l'enfant du mic, t'es clairement celui dont il se bat les couilles. Car le microphone t'a trop délaissé. Tu n'as plus d'auditeurs car tous ont souffert. Et le soir, quand tu t'endors, tu regardes au-dessus de tes disques et tu comptes les moutons de poussière. Mais pour toi, le rap, c'est si bon, ça rassure. Mais bon, évitons la bavure. Car si t'as des nouveaux disques de qualité, c'est juste après la révision de ta voiture. Ok, et j'ai écouté ton morceau, Comme un lion, où tu compares Charleroi à une savane dont tu serais le roi. Je trouve ça fort. Bon, déjà, tu compares Charleroi à une savane. Ça, on est tous d'accord. Mais toi, là-bas, mec, t'es invisible. Personne connaît ton nom et c'est grave pas de leur faute. Pour parler de toi, tous les gens disent « Tu sais, le gros, mais pas Slider, l'autre. »
Celui qui est moche aussi, on dirait qu'il a pris dans la figure des patates de bâtard. Ou qu'il a foncé dans le mauvais mur sur la voie 9 3/4. Alors, chez les infirmes, je vois pas comment t'as pu croire du coup que t'es futé. Pour résumer, t'es plein de vergogne, nous on va tous réfuter. Car au royaume des aveugles, Slider serait le borgne et toi tu serais juste en plus sourd et muet. Et en battle rap, t'affirmes que t'es invaincu en Belgique, que tout le monde kiffe tes victoires, qu'on devrait écrire des livres sur toi, que les enfants lisent tes histoires, que ta venue à Paris est vite méritoire, mais ils ont honte de toi, leur soutien est pire que dérisoire. Si en Belgique t'entends « Arrêtez-le !» c'est pour surtout pas que tu quittes le territoire. Mais toi, évidemment, ça te ravit de croire que t'amènes de la qualité éminemment à Paris, avec des faces plus génériques que tous les médicaments de pharmacie. Yo, là tu me sembles très évasif, crois pas que t'es un doux charmeur. J'ai très envie d'être négatif quand tu te prends pour un fou rappeur. Là je vais te donner des sédatifs où je pense que tu seras tout à l'heure dans un état végétatif, enfant du Michael Schumacher. Time. Tu parles de mon ventre, mais quel toupet. Ton flip, c'est le meilleur de tes couplets, fils de pute. Tu casses les couilles comme un écolo qui retire des pailles en plastique. Dans quoi je vais pouvoir boire mon whisky coca? Rien à voir, mais avec un nez pareil, tu peux m'inspirer la vie. Moi aussi la sienne, ouais, toute la salle. Trop tard, on y va. T'as un gros nez comme Obi Twice. Tu sais, celui que sa forme de grosse poire, là, avec ta tête de Godefroy de Montmirail. T'as travaillé chez Ikea. Ils t'ont viré et logiquement, ça t'a anéanti. Mais t'es malin. Quand t'es parti, toi, t'as repris ton nez en kit. Ton nez a du style, il a le flow de Damso. Mais en freestyle, il sort du cercle à Fianso. Avoir un nez pareil pour ta famille, c'est le fiasco, c'est genre quoi? Ta mère, c'est Nairobi, ton père, c'est Bramzo. Avoir un nez pareil. Avoir un nez pareil, sérieux, c'est pas donné. Parce qu'un nez pareil, c'est africain, MC Tom connaît. Ouais, ton nez, c'est pratique. Tu prends des grandes inspirations, tu fais des couplets rapides. Tu peux me sucer sous la douche et sans me mouiller la bite. Ce nez, c'est magique, même s'il fait un peu pitié. À la naissance, c'est par les trous de ton nez que la sage-femme t'a retiré. Les gars, rigolez pas, faut que tu sois fier de ce bonnet. Avoir un nez pareil, c'est un don du ciel. Faut le faire tourner, fais pas ta pute. En cours, tu balançais tes crottes de nez aux autres. On t'appelait tous la catapulte. Ouais, ce nez, c'est de la balle. Il peut sentir au mieux de la frappe. Quand les enfants jouaient avec toi, ils t'appelaient tous Monsieur Patate. Ouais, c'est pas si drôle. Monsieur Patate, crois pas que je rigole. Lui, on peut l'avoir pour 30 €. Rayon jouet chez Maxi Toys. Bah, rigolez, mon chien, putain. J'ai fait 300 km, moi, putain. Quand j'ai écrit ce texte, franchement, j'ai ri, c'est déconné. Je te voyais, toi, ton corps, ton nez, les bras tout démantibulés. Et moi, en train de jouer avec toi sur scène, hop, hop, j'ai piqué ton nez. Et c'est toi qui gagnais. Time. À toi. J'ai trop de style devant ton nom qui peut rendre les gens très hostiles. L'enfant du Mike. Tu te rends compte que ce blast peut attirer les pédophiles? Yo, le mec veut s'appeler enfant. Et je veux bien converser sur ce blast que t'as conservé. Mais y a pas que dans le confessionnal que t'étais un enfant confessé. T'as le syndrome de Peter Pan. Vie très sage, pas libertine. Mais quand ce petit Peter prend, c'est quand son oncle Peter Pin. Eh ouais. Il voulait te faire comprendre ses envies, et vraiment pas de la pire façon. Quand vous jouiez aux 7 familles, il demandait à chaque fois le petit garçon. Ou quand dans les parcs pour enfants, trop envieux, il fixait le tourniquet. T'es pas enfant de microphone, t'es neveu de Michel Fourniret. Alors pour vaincre tes traumatismes, t'as écrit, et tu te trouvais déjà trop rimeur. T'as chanté sur des accords mineurs, ton désaccord mineur.
Puis t'as sombré dans l'alcool pour oublier ces images outrancières. Mais quel doux enfer, vu que le sang d'un Belge est déjà composé de 45% de bière. T'es tombé dans un rêve, sans traumatisme, ou t'étais un bon battle MC? Bon, du coup là j'ai pas trop de doutes. Je crois que c'était dans le même rêve où il y avait une étoile sur ton maillot de foot. Parce que, Coupe du Monde 2022, j'ai vu Lukaku pleurer dans les bras de Thierry Henry, j'avoue que j'ai trouvé ça insensé. Mais aujourd'hui, l'histoire se répète car on verra à nouveau un Belge pleurer dans les bras d'un Français. Yo, tu kiffes les phases de foot style dribble, roulette, padenka, les mecs techniques type Rize, Robben, Anelka. Mais si tu maîtrises le ballon, c'est pas quand tu contrôles et mets 3 gars dans le vent. Non, toi, c'est quand tu souffles dedans pendant un contrôle avec 3 grammes dans le sang. Et c'est plein de mélancolie que tu constates que tu vas bien que lorsque t'es endormi. Et enculé, c'est sous ton t-shirt qu'on a caché le ballon d'or de Lewandowski. Alcool, football, pédophilie, désolé les Belges si j'ai touché votre orgueil. Mais tant que vous nous enverrez des tocards comme lui, nous, on se foutra toujours de votre gueule. Taille.